نبداو اليوم عندنا la partie d'examen algorithme parallèle et réparti, l'examen de septembre 2019, la partie du MPI. في l'énoncé قال لك: étant donné deux constantes n et m, deux constantes n et m, écrire un programme C qui permet de remplir une matrice d'entiers positifs. Donc n lignes et m colonnes, remplissage avec en C. Donc deux boucles imbriquées et tout fait normal. Calculer les sommes des éléments ligne par ligne et les sauvegarder dans un vecteur de somme. Donc عندي deux matrices ainsi un vecteur donc calculer les sommes des éléments ligne par ligne et les sauvegarder dans un vecteur. Allez, deux constantes. Donc une seule matrice, une seule matrice, n ligne, m colonne, le remplissage deux boucles, ainsi ligne par ligne. Donc عندنا une boucle, ainsi تحت la boucle كاينه une somme وتطلع la somme. كي تخلص la boucle deuxième, la somme هذيك تنزاد ال vecteur اللي l'indice تاعو تاع la boucle الاولى تاع ال i وتعاود تولي la valeur de somme zéro. Le produit colonne par colonne, هنا jeu des indices, au lieu زعما نديرو a i de j ندير a j de i يعني نقلب. Mais attention, ne sont pas des ما نديروش la même boucle, les mêmes boucles. داتها العام اللي فات وغلطه. لازم les boucles différentes parce que les dimensions ماشي كيف كيف. Réécrire le programme de la question 1. Donc نشوفو ال corrigé. عندنا n m n m st time nul p p, c'est le produit, s i, c'est la somme, la matrice de n m. Le produit يكون de taille m parce que راح نحسب le produit de chaque colonne و la somme راح نحسب chaque ligne. تسمى la somme راح يكون taille تاع les lignes ال n وال produit راح يكون taille تاع m. Remplissage for i n m هاوليك for i inférieur à m i plus plus j mat i j égale rand pour éviter le zéro, rand modulo 100 plus 1. Donc pour éviter le zéro, on fait ça. Calcul du vecteur de somme. Éviter le zéro parce que عندي produit. كي يكون عندي produit قادر يخسر لي كاع الحسابات ولا راح يرجعهم كاع زيروات. Calculer du vecteur de somme. For i 0, i inférieur à n, i plus plus, somme de i égale 0. Donc هذه optionnel يعني mais initialisation تاع ال vecteur تاع la somme. For j égale 0, j inférieur à m, j plus plus, somme de i هو la valeur تاع ال tableau, la case الاولى تاع الطابلو زائد la matrice, la ligne هذيك la ligne برك راهي تتحرك غير ال j. ال j راهي تتحرك تعمر la ligne وتروح ال j deuxième تعمر la ligne وهي رايحه. Le produit عندنا obligatoire P de i j, P de j, parce que ال produit لازم تضرب في الواحد l'élément neutre تاع ال produit, production ال produit. Donc هاي ليك pro de j fois mat i j. تقلبوا les boucles ولات ال i هي لتحتها وال j هي الفوق ولا نديرو ال i هي الفوق لتحتها ونديرو mat j i. المهم نحسبوا les colonnes. تقلبت les indices parce que راني قلبت مانيش نحسب ligne par ligne راني نحسب colonne par colonne. Affichage du vecteur, c'est taille n parce que راني حسبت n lignes و ال produit c'est m j, c'est la taille de m parce que c'est des colonnes. Ensuite, on a réécrit le programme de la question 1 en version parallèle sur MPI qui s'exécute sur un minimum de processus. Donc, un minimum de processus, tel que le processus root se charge de remplissage de la matrice de question A, remplissage, et de l'affichage du résultat sous forme de vecteur 1D. Les processus de A à N se chargent de faire question 1B et les processus de rang N plus 1 à N plus 1 plus 1 se chargent de la question. Un point C. Un point C, donc عندي هنايا donc هنايا عندي les tailles, c'est les processus. ال n هما راح يديروا les lignes، يحسبوا les lignes، وال n plus 1 هما راح يحسبوا les colonnes. Donc obligatoire un c'est تاع zéro obligatoire، لازم يكون هذا هو العدد minimum باش يقدروا يساتسفيو ال besoin. Un processus يحسبوا les lignes و m يحسبوا الاخر و le zéro تقريبا pour يحسبوا ال zéro هو ال un تاع ال processus zéro باش يدير l'affichage. وهذيك تسمى عندي n lignes مع m colonnes مع ال processus zéro اللي حيدير l'affichage، راح يدير traitement تاع l'affichage و l'initialisation, l'affichage à la fin. Donc عندي NPE init, n c'est nombre de lignes, m c'est nombre de colonnes, le vecteur اللي نحط فيه ال produit, la somme, le vecteur de somme, size, nombre de processus, rank, c'est le rang de chaque processus, i j deux indices, NPE comm size, NPE comm word adresse de size, affecter nombre de size, la valeur size, NPE comm rank, la même chose, affecter chaque rang à chaque processus. هنا نتستيو le nombre de processus size، اذا كانت اقل او تساوي من n plus m plus 1, donc if rank 0, printf nombre de processus obligatoire égal à NPE final 0. Donc اذا كان ال size ما يكفيناش تاع ال processus، كان nombre de processus ما يكفيناش، نافيشيو erreur بال rang 0. Donc même si اذا كان zéro هو اذا كانت ال size ما تكفيش، اذا كان zéro يافيشي، واذا كان ما يافيشي حتى واحد، اذا كان ماشي zéro هما يفيناليزيو الحاله، اي واحد يفيناليزيو ويخرج zéro obligatoire. Donc نروحو ال remplissage. If rank égal zéro، نروحو نديرو ال remplissage كيما درناه في ال C. تسمى le processus zéro هو الوحيد، بسم الله، هو الوحيد اللي exécuter هاد ال code parce que ال rang راهي conditionnée بال rang. Après NPE bcast mat, c'est la matrice, la taille تاعها شحال؟ هو ال n lignes plus m colonnes plus zéro، هذا plus 1, m plus 1 plus 1, donc n lignes m colonnes plus zéro. NPE int، عطيت ال type تاعها NPE int، اللي بعث هو ال zéro و ديفيزاها NPE comm word. Donc calculer la somme des vecteurs. اذا كان ال rang تاعو supérieur à zéro من واحد حتى ال n، واش يدير؟ يروح يحسب la ligne الموافقه لل rang تاعو، يحسب la somme تاع les lignes الموافقه لل rang تاعو. اذا كان زعما نقولوا ال rang تاعو زوج، يجي لهنا j zéro, j un, parce que les colonnes اللي ما عنديش l'indice تاعو. دوكا هو donc يدي ligne وحده، لازم له la boucle تاع les colonnes. Donc S égal mat de rank j، يبعث بعدا على فاك يكمل for, parce que كي for كي تكون موراها instruction وحده، normal ما نحلوش les accolades. NPE من بعد كي يكمل la boucle يبعث NPE send، يبعث ال S، taille تاعها هو واحد parce que une seule valeur. NPE int يبعثها لل zéro و comme target، يعني شغل comme identifiant ولا comme ticket، يبعث l'indice تاعو. هذه مليحه، لازم يبعث ب l'indice باش يعرفوا، تجي سهله. NPE comm هاو بعث لل zéro. اذا كان ال rank كبير على ال n وصغير او يساوي n m plus n plus 1, donc يصير ال produit. هو عنده دوكا يشد colonne، يسحق les lignes, donc p égal 1 parce que obligatoire راني في ال production، في ال produit. For i égal 0, i inférieur n, i plus plus, p. P plus P égale P plus mat i rank، تسمى تبدل ال i هما les lignes و la colonne تبقى هي هي parce que راح ال produit تاع les colonnes. Après يبعث بنفس الطريقه ال P، يبعثوا la taille تاعو واحد، np int، يبعثوا لل zéro بال target تاعو. Donc c'est bon, chaque processus دخل حسب، soit اذا كان بين واحد وال n يحسب la somme تاع les lignes، la somme تاع les lignes اللي موافقه ال rang تاعو، واذا كان بين ال n plus حتى ال m تسمى لازم يواسي. اذا كانت من ال n plus حتى ال m يحسب les colonnes. Donc دوكا ال rang اذا if rang égale zéro، تسمى غير ال processus zéro يكزيكيتي هذه la commande، يكزيكيتي يريسوفي تاع la somme كانت بال n، parce que ال n هو nombre de lignes. يريسوفي np receive، يريسوفي ال S la taille تاعها واحد int، شكون بعثها له واش من ال target. علاه i i i؟ Parce que بعثها له الواحد وكان دار ال rang تاعو الواحد، np commande std. من بعد somme de i، يعني طابلو اللي عنده، طابلو تاع les sommes هو عنده، يدير فيه la somme. يعني غير هنا واش راح يدير؟ غير راه يروسوفي، غير يروسوفي تاع واحد يديرها في الطابلو ويافيشي هذيك واش ريسوفا من هذاك ال processus. Même travail مع ال produit، نفس العمليه، لكن هنايا j راهي démarrer من n plus 1 حتى ال n m plus 1، parce que هنايا différence تاع m colonnes، على بها l'indice démarrer من n plus 1 حتى ال m plus 1، m colonnes. وعندي j، تسمى j باش نعاود نرجعها لل zéro واش ندير؟ J راهي n plus 1، واش ندير لها؟ نقص لها n moins 1 باش تولي في ال zéro. هاي لك P de j n moins 1 يساوي P، غادي افيشيها. Donc هذا هو l'exercice، عاودو حلوه بالعقل، وكاش question ولا في les commentaires ان شاء الله.